Cawing ayah cawing yang punya kupluk. Bos Adin, penasehat Gibas, Kedung Waringin, Ibu Mariam. Hey, Jajab Solendang, bos muda, Bandar Kebo. Mandor Titi Tamlang Bekasi. Oh, indah sekali duduk di pinggir pantai. Di pinggir anak kali. Akbar, anak bagi Ada dong. sambil Hey, ku kenangkan Bapak Ojot. kisah Hai. si Baco Lore. Itu si maneh nama. Abang Uko Kabayun. Seorang anggota ABRI memakai baju loreng. Bapak RTOP seneng bade hajat. Pak RTOP seneng bade hajat. Abang Uko Anu mana nama nggak? diserang Abang Uko deui anu bagi. Aduh aya gagang para kasih. Tong meleng yang Uko kibas anu bagi. Sangat menawan hati. menawan hati atau sakitu Kebahasa seluruh bangsaku. Anang Akbar Kapayun bulan. Iya gugur ke bumi Anang Akbar. Kisah si Bajo Loreng Anang Akbar anu bagi. Ayah dondongan Bapak Cece. Oh, indah sekali Ujang Jamaros sayang. duduk Bos Deble. di pinggir pantai. Diserang ujang aja mah Ya Ujang sambil Terus aku aja curang. ku kenangkan. Bos Apun, bos Ap. Diserang bos Apung sasi Bajo Lore. Bos Diserang anak Palura Dole seorang anggota ABRI bos Apun balik subuh. memakai baju lore langsung dengan baritnya. Duhai gagap perakasa Kuraji Dole anu bagus. Bos Apun pada hajat, Topeng pada hajat. Menawan hati Adit Bajidor muda. Adit Bajidor muda Silvi. gagah berani. Acawing. Iya gugur ke bumi. Kisah si Bajo Lore. RT Cawing, ayah RT Cawing. Bos Raung. Oh, Ujangnya maras. indah sekali duduk di pinggir pantai Acawing anu mana. Ujangnya maras mas. AAC Pecos anu mana. Pak RTOP kepada aja Kapayun sangat menawan hati kebangsaan Indonesia. Ia gugur ke bumi Bajo Lore Aja ben Anang Akbar. Asep Gejo. Oh indah sekali
Abayun Anang Akbar duduk duduk di pinggir pantai. Mama Rapa Anang Akbar sambil Damang ku kenang Anang Akbar alhamdulillah sehat. Anang Akbar adik Bang laris deh. kisah si Bajolore. Seorang anggota ABRI Bang laris di Anang Akbar. makai Hey Bajolore Anang Akbar anabak hey langakak Mana Bayu Mamana Bayu dengan abaretnya Ayah Anang Akbar para Aduhai. runtan sadayana gagah parakas kalau rajin oleh anak bagus awas sangat menawan aksi kebangsaan Indonesia. Ia gugur apa bumi sasi Bajolore angin laut di Tanjung Baru ayo memeluk dirimu lagu nateh mawa obat oh ayo sok lah ya terkena budak kasih kali deka saha tempat nang para wisata ablek anu bagus APP juga para remaja kalau raji dole anu bagus di basisir kalir kota Karang mawa ombak aya teh cawing bos ajo tinggal pamandangan di serana bos mamang hey anu mana di serana bos debleng aya pendi si Raja Saud anu baku aya teh cawing di Tanjung Baru nyamrekeun rasa kadede Urijang sumping aujang endar aujang jemprada anu mana Urijang sumping aujang di endar Tanjung Baru nyamrekeun rasa Bos Memet sarobongan bos Memet deui mana sayang Anang Akbar kabayun bos Apun angin laut di Tanjung Baru mawa ombak terkena budak noda rasang mawa impian anana Akbar anu bageus apayeuna Anang Akbar di basisir kaler kota Karawang aujang iip tempat tulis bari ninggal pamandang di sarangan Amaman anu mana bos mamang layar laguna aujang iip salah hati perang iyo maju ka lohor Anang Akbar papatong anu bos koning ajo bos Apun untuk naringkeun ngabatara jang-jangan kerang agopayan Anang Akbar pasti awasian aujang iip sore salah hadir mengok ka acara ujang cawing papatong koning di bertalu cawing acawi yang ada aya teh cawing anu bos mana ikan diririp Papa tong kajojon papatong nu kuning cetembo deui langit isi tapangi papatong nu kuning cetembo deui acawi ibang mewah baturan asep kojos anu mana ablek emas tong kajojona APP anu bang kurang maju ka lohor Aujang imah papatong nu kuning Aujang naring aujang ieu ibang mewah baturan Indra
papatong nupaning Tetibo doi Ya. Asep Oh pejol jangan bos muda. Ano bagus? Sukasari. Rap-reren Aplek Tina kariun Aujang iin Ayah. Papasrang Kanu kawan Aujang iin Rap-reren Bos muda. Tina kariun Sukasari. Apa itu? Asep pejol Papasrang Kanu Bos kawan muda. Paheran Sukasari. tercawi Ayah ya. Maju kalau Papatong nupaning Ayah. Untuk naringang Ayah teh. Aplek Ayah teh ya. Anu mana Muda. Aujang iin Sukasari. Pasti Berwasiatan Hei. Sore Mengok ke asal APP Papatong nupaning Hibur telur RT Bet Mariajat Anu mana Cawing Omas Asawi. Tong Jojon Muda. Pak RT Cawing Anu bak Bos muda. Badar Indah. Bos muda. Bos ojos. ART Cawing. Bos muda. ART Cawing. Balik subuh. Sukasari. Bos ojos. ART Cawing. Bos muda. ART Cawing. Bos muda. Digoyang lagi. Dikil. Bos ojos. Audi pemangku hajat. Pemangku hajat. Ayah ya. Apa kapayun ya? Oh ya. Bos anak akbar kapayun ya. Anak akbar. Kau kok. Abudi pemangku hajat. Abudi pemangku hajat. Abudi ya. Abudi pemangku hajat. Abudi pemangku hajat. Ayah ya. Ayah ya. Abudi rombongan ya. Ya bayar ya. Iya ayah ya. Ayah ya Abudi.
bos muda balik subuh. Oh, yang ini bos muda. Air kecawi